Hnaṭuan nuam bik. Hnaṭuan nuam kan ti zong tla a bang aw lo thei. Cule kan ṭuan peih zong tla a bang aw lo thei ti cu zo cio khal ih kan theih ciami a si ka zum. Nikhat cu Pu Vang Ro cu an zaute ah a to ih Kawlram sikawng hiti hei zoh men hmanin a ru ṭha nawn ding ti theih theih fahran cu Myanmar a lin tadinsa thaw cun mehtawk tiat hrawng cun pawrtual ti cun a vun zual. Ih cuih hnuah tuizing lam ih meitalh ti thun ding ti ih cabuai par ih a retmi cu a nu in a rak hngilh ih ruangah cuih meitalh cu voi li voi nga hrawng a vun thin hnuah pawr zet ih a kuak zualmi cu a vun cawng. A vun khuatual to ih tawkfang hnu cun Kawlram ih tuahmi rori sawbuaci kan timi a tuamnak plastic khal a eng rori ih tuahmi a thaw zet ding ti theih theih fahran. A ṭhuk dang hnak ih mankhung hleice ih cuih sawbuaci lakphak sen a ciahmi cu a vun dawp khut kho. Ih cutiin mahtawk a zawi thuruah le a zawi thuruan kha va si lem lo cun mahtawk thuruat aw tir ve zet ih veranda ih a to lai ahcun a naunu le a rualpi midang pali cu an inn lam panin an ra tlung. Ih cutikah pakhat cun an kaiṭen an ra kai zik zongah tuini cu top up ka lei thei lo ih cuih ruangah si kha ziang khal lo len in ngaithiam uh ti ih rualpi pawl hnen ih ngaithiam a dil reronak awn thawm tla cu Pu Vang Ro cun a rak thei ve. Tawkfang hnu cun Pu Vang Ro cun, "Nau le nu, khami ziang sawn nan tuah zik hi? Nisa kheng leng thawn ka kiangah ra to awla hi sawbuaci ka ciah ih hi a thaw zet ho khaw. Lakphak sen tla hi ra in hen uh," ti ih a hei kawh hnuah an lak ih nunau pakhat te cun, "Ka ti ve ciah si. Tuvek nisa kheng leng ahcun hitivek lakphak sen in hi kei cun manhla ka ti thei bik," tiah Pu Vang Ro ih kiangkap nai te ahcun a ra to. Ih cutikah Pu Vang Ro cun a kuak zual cu a vun pak khuatual to ih tawkfang hnu cun hitihin a ti, "Nau le nu, nannih fala tlangval nan si hai ih hi hnaṭuan nuam nan ti zawng tete tla hi in vun ruah hnik uh. Ziangtivek hnaṭuan hi ha hnaṭuan nuam bik si dingin nan ruahmi?" tiah thupi fun zet le thungai hmuihmel keng zet mithmai cun a nau le a rualpi pawl hnenah cun thu a vun sut ta riai. Ih cutikah an lak ih nunau hiti zoh men khal in a ṭong thei zet ding ti theih theih fahran fala nute pakhat cun ti zekzo te cun hitihin thu a hon sim. "Kei cu tulai san ahcun Singapore a si lo len China ah maw inntek ṭha zet nei sehla, zarh khat ah nikhat zarhpi tinte hi khawm aw thei in off day ngah thei sehla, cu lawng va si loin hnaṭuan phah ah siseh, innsung khal ah va siseh, na duhduh in phone na hmang thei ding in ti sehla, cuih sin ka thlahlawh hi midang hnak ai ih a let hnih hrawng in tam sehla, cutivek hna ka ṭuan thei ahcun ka hrangah hnaṭuan nuam bik a si ding tiin ka ruat. Nau ka um maw a si ka lo khalen, inn lam thenfai hna le rawl suan tuang tim tivek hna ka ṭuan a va si tla len, kei cun hnaṭuan nuam bik a si ka zum," tiah fala nute cun a hmaisa bik ah hnaṭuan nuam bik si ding ih a ruahmi cu a vun sim. Asinain an rualnute pakhat cun, "Cutivek tla cun na nun dam sung mi hnen um na si ringring ding a si si, kei cu ka paih lamlam lo," tiah a rak ti. Ih cu nute khal cun, "A si ve ngai maw? Mi hnen um ringring kan si ahcun a nuam bik ngaingai lo men thei a si cu," tiah a vun ti. Ih cuih hluah an lak ih mipa pahnih lak ih a pakhat sawntu cun hitihin a ti, "Kei cu tulai san ahcun ramdang feh sukso tivek hnuai hni nupi kan va nei a si tla len, mai nupi kiangkap ah um thei lo ih ramdang vek ih hnaṭuan hnuai hni ai cun hmuan ṭha zet nei sehla, kan hmuan ah hin tidai ṭha zet ih ngah theinak hmun hi nei sehla, hanghnah hangrah, cuti a va si lo khalen ṭhal caan ah mi ih an cin thei lo lai ah hanghnah hangrah tivek tete tla hi cing sehla, ka thin a nuam zet in ka hrangah cun hnaṭuan nuam bik a si ka zum. Keimah hi hanghnah hangrah cin peih len ka si fawn si, ka hrangin hnaṭuan nuam bik ding a si tiin ka ruat," tiah a run ti. Asinain a hmaisa bik ih a simtu fala nute cun cutivek tla cun hanghnah hangrah vun thar ngaingai awla a zuarnak lamah na buai leh lo ding maw? Nangmah len ningzah na nei si, mi lakah thil na zuar ngam ding sawm, ti ih a rak ti tikah Cuih tlangval pate khal cun ṭong ding thei lo cun a nguisan lanta. Asinain nunau pathum lak ih pakhat nute, amah Pu Vang Ro ih naunu te cun hitihin a rak ti, "Kei cu makeup a si lo le khun sam tuahnak si maw, hmaiceinak le a phunphun ti vek dawr hi dawr tum nawn ong thei sehla si ka duh. Cuti vek a si ahcun keimah ka paih zawng le ka uar zawng hna tla ka ṭuan thei ding ih, cu lawng va si loin mi pakhat an hmel zoh in cuti vekin vun cei sehla a mawi ding ti ih ka ruahmi ka sunmang tete tla a parah thungai in ka tuahsuak thei ding ih, cuti vekin cei awknak dawr a si lo len sam tuahnak maw, sam mehnak maw, hiti vek tete hna hi ṭuan thei sehla ka hrangah cun a nuam bik ding tiah ka ruat," tiin a von sim. Asinain tlangval pakhat cun, "Um a men hnik e, na thinsiat thawn mi in na cei dan le na sam tuahsak dan ah lungkim loin cu e kha e an lo ti tikah na tuar thei ngai ding sawm, mi thawn nan to a tam tuk ding a si si," tiah hnihsuak capo thungai deuh ih a von ti tikah Pu Vang Ro ih naunu te khal cun a thintawi zia, nunau thintawi zet le thincin nei zet, tlawmlak nei zet a sinak te a von theisuak hen ha maw? Khatlam zawng ahcun a si ve ngai maw ti ih ruahnak mithmai cu a hmuihmel ahcun hmuh thei in a um. Ih cu thluh le vete cun an lak ih tlangval pakhat cun, "Kei cu keimai paih zawng le ka cak zetmi, kan khua ihsin a si lo len Kali hrawng ihsin si maw, Zankung lam tlantu bus hmanlung mawi zet, ṭha zet, aircon bus rori tulai ih suak thar bik pawl hi mawng vungvo sehla, midang mawtaw mawng bawl hnak aiin ka thlahlawh tla hi tam sehla, cu lawng va si loin ka mawtaw hi ṭha zet si sehla, cuihsin cuti vek hna vek ka von ṭuan thei ahcun nupi ka neih khalah nupi ka cawm thei ding ih, cuihsin keimai duh zawng hnipuan le sumpai hman cop tete khal ka ngah thei ding. Cuti vek hna tla cu von ṭuan thei sehla, pu le ṭha tak nei in milian zet va sik sehla, cuti vek hna ka ṭuan thei ahcun ka hrang ih hnaṭuan nuam bik a si ka zum," tiah a von ti. Asinain Pu Vang Ro ih naunu te cun hitihin a von ti lala, "Mawtaw mawn ti vek tla cu ṭih a nung tuk lo maw? Ziangmaw ti tiin, ziangmaw cangsual thil thu ah milai nunnak tla rak cem bang sehla, a ting zatel in ho maw na kuan ding? Cuti vek tla cun ziangtin sawn na hrang ih hnaṭuan nuam bik cu a si thei ding? A teuh lo lituk mai," tiah a ron ti. Cuih tlangval pa pakhat khal cun thil a nuam zet ding le a ṭha zet ding ti ih a ruahmi lak ihsi ih harsatnak ra thleng thei dingmi a von ruah tikah cun hnaṭuan nuam bik ti ih a rak ruahmi hna cu hnaṭuan nuam bik a si lo zia thu cu tu le tu cun a von theithiam cih. Ih cuih hnuah an lak ih nunau pakhat te ṭongmal zet ti ciah ci te, hiti zoh men khal ih thuruat nei lem lo ding ti ih an ruahmi nu te cun hitihin a ron ti, "Kei cu zung pakhat ah boss bik sisehla, kan company sung ih hnaṭuantu dan le hnaṭuantu lak luh thuhla ah va siseh, thil kan lak luh thuhla ah le kan zuarsuah thuhla khalah thuneitu bik sisehla, cucu cutin khatin tuah uh," tiin maizung sungah aircon khan sungte ah to hiah hi sehla, cuti vek si kei cu ka hrangah cun von ṭuan ve thei sehla hnaṭuan nuam bik a si ka zum. Phone ka duh duh tikah ka tham thei ding ih cu lawng va si loin cei awknak le hnipuan thil thu khalah keimai thu thu in a si ding ih a va nuam awm ve, a von ti. Asinain an lak ih nunau pakhat a rualnu te cun hiti hi a ron ti, "Cuti vek lungput thawi company pakhat ih officer pakhat, zung hnaṭuantu hotu bik pakhat na si awk ahcun tu ih na thiamnak le tu ih na ruahnak ih a tlin tawk tein tulai san man in sumpai lak luhnak thil a tuah thei ngaingai ding maw si? Nang hruaitu bik na si ahcun nan company cu ṭhangso loin nan sumpai hawlnak cu a ṭumsuk vivo sawn lo ding maw?" tiah a von ti. An panga ih an thurelmi sungah cun hnaṭuan nuam bik pakhat hman a um lo maw si ding? Cutikah Pu Vang Ro cu a ron khuh hrut hro ih mah tawk ih tlangval val u ve nawn ti fam cu thupi fun zet ih a von khuh hrut hro hnu ahcun hitihin a von ti, "Nau le nu, mi tampi in kan khua le kan ram ah hnaṭuan a um lo an ti. Cu lawng va si loin kan khua le kan ram ih um cu sumpai lak luhnak ding a um lo an ti. A diknak ih zawn tampi a um rualrual in mi tampi in an ṭuan thei ding hna lo lam ih hnaṭuan va siseh, hanghna hangrah cin maw, a si lo le khon mai zingzan ka le belte ṭuansuah theinak ding hnaṭuan hi an peih lonak zawn khal tampi a um tiin kei cun ka hmu. Cuih si in Kei cun hnaṭuan nuam bik ti i ka ruahmi cu hitihin a si. Ziang vek hna kan va ṭuan a si khallen kan tumtahmi ah kan fiang a ṭul. Kan hnaṭuanmi hi ka ṭhansoh theinak ding hrang i sumpai ka ngah theinak ding hnaṭuan pakhat a si timi lungput kan nei ahcun mi hnen kan va um maw, zungah hna kan ṭuan maw, mi in himi a ṭul cumi khami va tuah aw ti i mi i tirhkah men kan va si tla len. A si lo le khon mi in a caan caan ah kan tuahmi ah na tuah ṭha lo, na rawlsuan a thaw lo maw, na thiam lo maw, na thil tuah hi a mawi lo, lak a tlak lo in va ti caan khalah kan hnaṭuanmi pakhat ah lungawi thatho tak tein ka ṭhansoh theinak ding le ka hmuitinmi thil pakhat ka hlawhtlin theinak ding hnaṭuan pakhat a si timi lungput te thawn ziang vek hna kan va ṭuan a si ahcun nisa kheng leng le ruahpi sur van awn lak i hna kan ṭuan a va si khallen, innpi sungah mithmai hmuh a lem lo i hna kan va ṭuan a va si khallen, kan hnaṭuanmi ah thinthi zet i hna kan ṭuan i hihi ka hnaṭuan ding a si timi lungput kan nei ahcun cui hnaṭuan cu ziang vek hnaṭuan a va si tla len kan hrangah hnaṭuan nuam bik a si ding tiin kei cun ka ruat. Cui ruangah tuisun i ni in hnaṭuanmi hnaṭuan nuam bik a si maw si lo maw, nangmah thawn a pehtlaih awmi a si. Tuisun i na hnaṭuanmi, tuini i hna na kaih rero, tu i na ṭuan reromi hna hi hnaṭuan nuam bik a si theinak dingah lungawi te hnaṭuan tum aw. Cui hnaṭuan cu na hrang i hnaṭuan nuam bik cu a si mai, ti i a naulei pawl thu a von sim thluh hnu ahcun a aw a von then hrut hro i a lakphak sen cu a von dawk khut khi. Nangteh na hnaṭuan hi hnaṭuan nuam bik a si tiin na ruat maw? Hnaṭuan nuam bik hnaṭuantu na si theinak dingah na thinlung kha na remṭhat ve a ṭul.